My people, my people o. Make una come see wetin person dey do person o. See wetin woman being dey do to their fellow woman being. You dey ask maka why? Why are you doing this? Why do you have to do this to our beautiful Queen May? What has she done to deserve this, my people? This is sad. This is heartbroken, guys. As I hear this matter, I shock. I tell them, I say, this is handwriting of Judy Austin. Everything or anything wey you do for your children, e dey pain Judy Austin. Yes. E dey pain Judy Austin say Yul Edochie dey spend money for your children. The children wey May born for am. E dey pain Judy Austin say you dey spend money for your children. 2 days ago, na im Judy Austin come out for the media, dey tell us say na so Yul be good father. Everything wey dem dey do, na Yul dey pay, including transport. Na Yul dey pay. Wetin people wan make Yul do, Yul don try. Whether Yul go kpai himself for him family, e come dey take indirect dey tell us say May Edochie no dey work. Say na Yul Edochie dey do everything. Judy Austin, don't forget that before you came into that family, May Edochie and her husband is already there, working and working hard for their family, doing everything they could for their family before you came. Now, when you enter the picture, everything scattered. We know. So cut off all this your pretense. All this your lie, lie up and down, cut it off. E no go pay you. Because we know. We know who everybody be. We know wetin anybody fit do. My people, according to the information wey dey reach my hand today, na God na save Daniela Edochie. If not, no be wetin we dey talk now for the talk. Another one now, na e for don happen. Because the way I see am, Judy Austin is trying so hard to get rid of May Edochie and her children. So, if not be God, not be wetin we dey talk now we for dey talk, another thing now we for dey talk. But because of God, when e start from May and her children, Judy Austin is not happy to see May and the children at all. She's not. If she see anything wey e go clear May comot for this life, oh my God, Judy Austin will do it. But you know the parable how e dey go. They say, "If I no get you, I will get your pikin." If your head strong, your pikin head strong. Na wetin Judy Austin dey do now. E dey feel say e no fit catch our beautiful Queen May, but e go fit catch Daniela, e daughter. Before we go enter inside this matter, I greet as a lot of una according to una time. Now, welcome back to Ada Universe. If you never subscribe, I beg quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Put on your notification bell. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people go see am. Make una follow me, dey share my video. Make una also dey like my video. My people, according to the information and the news wey we dey hear, they say na God na him save Daniela. God na him save Daniela. On that fateful morning, they say Daniela come pack bag. Come say get as body dey do her. She come say she wan go house. Her friend come say okay. If there's any message, anything, I'll cross it over to you. Daniela come say okay. Daniela come comot. Now, my people, as Daniela comot, according to the information, they say e no reach 1 hour. Somebody come call Daniela friend for phone. Come ask her say, "Where are you?" He come say, "Im dey room." He come say, "Where Daniela?" Now he come tell the person, "Daniela is here." Now he come tell am say, "Okay, you fit come downstairs with Daniela to so so corner. He wan see una." But this person no know say the voice wey dem take dey call am, say dem kidnap the person, come use the person voice take call am. Una see am? Because na the person wey he know. And she na, she just dey joke with that boy. Say Daniela dey here. Na because, "Abeg, two of una fit come, I get something for una." As friends now. Say it was evening around 7, day don dey dark, 7 to 8. Now she come come down, come dey go the direction wey dem for call am. He come tell her, "I can't see you." They say, "I can see you, come." As he just enter, he just grab am from back. They just grab am, enter inside the car. They just put something for him neck. They come say, ah. Now they comot the face cap wey dey face. He come say, "Are you Daniela?" Now she come say no. Now he come say, "So why are you here?" Now he come tell her say, "Ah, my friend called me that he was calling Daniela phone." He said, as God dey do something, Daniela don change her number. So the boy come say, he dey call Daniela phone. Daniela did not pick phone. So he come tell the girl, he come go call the girl phone, come tell the girl say, make the girl come with Daniela. The girl no know say it was a trap, and the boy no come know say the girl dey lie. Say Daniela no dey there. You see am? So when the girl come reach there, those people come find out say, ah, no be Daniela o. Daniela no dey here o. So come talk say, I mean, they just kukuma do am the thing wey they supposed to do Daniela. Na him one of them come say, no, e no good like that. Who they send come meet na Daniela. Why this innocent girl go just pay for Daniela thing? They should let her go, but make she not tell anybody wetin happen to her this evening. Now she goes, okay, what about the friends wey call her? They say make e comot for here. If you no take time, wetin go happen to that friend go happen to her. Now the girl come run. When the girl run, he now call that friend back. The number no go. Later, that friend come run, come him room, dey breathe out. Because, See wetin happen. That man come say, ah, they kidnap him. Tell am say make he call Daniela. Na he come tell dem say Daniela phone no dey go. They come tell am say call Daniela friend. Make that one, make you lie to that one. Make that one for bring Daniela. My people, una dey see wetin person dey do person. Una dey see wetin woman being dey do to his fellow woman being. Una don see how the thing dey play. So na this girl now come comot for house, for school, come go meet Daniela. Now he come tell me say, ah, see wetin happen to am o. See how he take waka o. Say group of people, they dey look for Daniela o. For school o. The boy even kpai her. Because they tell her to bring Daniela along. You know, see Daniela bring. They almost kpai her. Na him make us say thank you. I hear what you talk. Even last night, Daniela did not sleep. They attack her for dream. Na him you come call, me come call somebody because me no like talk to you. That one come put am for speaker. I come tell you say, one Judy Austin o, if anything touch Daniela, if anything happen to Daniela, e no go easy for her o. She going to regret it. She go cry o. That they are not joking, they are serious. If anything happen to Daniela, they say you come dey cry, say he no know anything, no. He no do anything to Daniela. He no send anybody to Daniela. He no even know wetin they dey talk about. Come begin dey cry for phone, dey give that one say, all this thing dey happen. He cannot harm his own children. Say him hand no dey, leg no dey for the matter. Make he abeg follow am beg me say he no know one, he no know two. My people. They say nothing person no dey hear. For inside Abule Egba, guys. This woman called Juju Ekwensu, e dey find everything. She dey do everything to attack Daniela. As e no fit reach me, and you know say Daniela na dey stand for the gap of me. Na Daniela dey talk to them. So she dey do everything to comot Daniela for road. Please pray for Daniela. I beg una. The attack for that girl is too much. Judy Austin doesn't want to let go. They attack am woto woto. I'll see you now for my next video. Thank you and God bless.